Ministru Defeza husu Komandu F-FDTL atu uza arma militár ho responsabilidade hodi atrai povu nia konfiansa. Ministru Defeza Dom Anciano Costa Gomes Pedro klamar-fuik sesta ne'e entrega arma militár ba Komandu F-FDTL ho tipu metralhadora, pistola no munisaun sira, hodi kompleta ekipamentus iha Komandu F-FDTL. Iha serimónia ne'e mós Pedro klamar-fuik husu militár sira atu uza arma sira-ne'e ho responsabilidade, liuliu ba nesesidade nasaun. Saida mak ita sosa iha ne'e, hanesan kilat, ita-boot sira bele haree, iha programa ohin nian ita asiste buat rua. Ida maka entrega de armamentu, ida maka ita halo espozisaun ba ita-nia programa kuadru master plan. Ba iha kilat, ita-boot sira haree, kilat ne'ebá ne'e tama iha kategoria de metralhadora. Ida sei metralhadora lijeira, kalibre 5,56, ida tama ona metralhadora pezada, kalibre 162, bolu M60. Husi ida 5,56 ne'e para atu kompleta orgánika de poder de fogo militár sira-nian, wainhira sira atu dezempeña misoens de kombate ruma. Husi M60, metralhadora ida-ne'e, nia misaun para atu defende kualkér pozisaun militár sira-nian, inkluzivamente baze, ou, pelo kontráriu, se iha baze inimigu nian ruma ke penetra tama iha ita-nia rain, ho kapasidade arma ida metralhadora M60 ne'e bele sobu. Mas ida-ne'e la konstitui kualkér tipu de ameasa fora husi ita-nia limites de soberania. La konstitui. Ita sei halo kompletamente beibeik ba iha armamentu ne'ebé maka ita presiza, ba ita-nia forsa ne'ebé maka ki'ik, ba ita-nia forsa ne'ebé maka ita hakarak bem ekipadu, ba ita-nia forsa ne'ebé maka ita hakarak operasionál, i ba ita-nia forsa ne'ebé maka ita hakarak forsa ida ke rasionál, utiliza ekipamentus, materiais, rekursus ne'ebé maka Estadu atribui, atribui para kumprimentu de misaun de defeza nasaun nia rasik, nasaun nia interese. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, agradese ba governu, liuliu Ministru Defeza nia esforsu hodi apoia arma militár ba Komandu F-FDTL. Governu investe daudaun ona ba iha forsa ne'e, ne'ebé ita husu ne'e husu prátika, husu ho servisu, loroloron nian, la'ós ita husu, tanba ita husu de'it. Ne'e baibain ha'u hatete dehan katak ita hatene husu, hatene simu, hatene foti, hatene hatudu. Ne'ebé sasán sira-ne'e ita uza para benefísiu instituisaun, uza para serve instituisaun, uza para serve Estadu. Ida-ne'e importante, ne'ebé atu kilat fali ka, atu uma fali ka, atu bee fali ka, atu materiál esperiente sira ka, ekipamentu ita hatene uza para labele moo iha sala ida-ne'e esvaziamentu. Armas militár ne'ebé Ministru Defeza apoia ba Komandu F-FDTL hanesan metralhadora rua, pistola tolu no munisoens. João Carlos, GMN.